Kiambo tekeno kwa eno onto non kango wa Kongo dientote la mono wa mwane no mono wa leke no mono wa nkunde no mono wa ntekolo eno mbokelelo mnazi na dia madi ya masamba mmanga sengene na imono kikilondo ya isa kuditumbulu ila mnandinga ya kikongo kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvuidi mbuta ahoi kaka luna mavimpi lumbo ya ingi ketu mokene kwe ndinga fofola idinavo kyakele moneke nako kinavo yeto kwa esivu sekijantika enkovola ziantiki die izunu diantiki di maonso no wao imbevo ya kiozi wao seijantika ndinga fofola kanti oka katuvovela kelulandi ndingako kanti luwa mambo ngizidi mokena kanti ntete twantika imoko ketu kuluza isanga kaka volundanda munzila myansinga memya onsono mnankumbu ya ndinga zetu mpasivotwa vatu muna kaka indinge twa kikongo yeki nkulu ketu ke waunako wao kikilu kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvwidi mbuta kanti nkhuza kulusunzulila ngampe biro de tidi lukengezi lutomeneza biro de tidi lukengezi dinavo biro de tidi lukengezi tuinaya ni kaka kintwadi biro de tidi lukengezi saluki kiluyambo teketa vanga yeto mpe wantu tomana vaika kunsiza kinzenza beta sadisa biro de tidi bao babaka mene kuna nsi ya Congo RDC kuna zunga kia Congo dia kati yovo Congo Centrali muna France ovo muna kifalansa kuna vatadia kimpese yikuwa kuna babaka mene biro de tidi lukengezi nkasa lube salanga salu ya yingi besalanga idina vovoba kide nomba kia tumagyuvu la kikilo papa nkidi akalusalanga tuma fionkono na ya ubosibe tuma kuvana maonso no besalanga kanti ya ukikilu baiza yesalukia umpasivo basadisa sungula nkangu wamana vaiko kunsiza kinzenza bevava ngovu munatunga munasingi ke mambo mau ya ukikilu benava vana mpasivo batusadisa idina vo biro de tidi esalu besalanga vo sumbidi efulu kia kino sumbidi kabazibwidi ntete nzilako biro de tidi lukengezi nzila kezibulanga omenezibu disenzila ko wau yantikidivo ngindu za kunaza uvo mpasivo enjo aku yakalavo yaleka yakalavo hoteli ozolele tungisa ntete wa yantika otungisa kintete bevanga ngankubikilu muna kifalansa vo kroki muna kimputulukezo vo planta fete kala ya mpasivo wantu betunge njo batumalanda umambo mana mena muna nkubikilo ya ina muna kroke ya ina muna plante ya ina ya ubevanganga kroke zazina idina vuboke la voka tukidi kuna kroki wa useugia ntiko tela mesegiaka yako biro de tidi ya umpetunga betunganga ya umosi kwa untungi mianzo salu yo ya onso no bena ya utunga betunga ngenjo za wantu okatukidi kuna ntungilu omene tela mesa egiaka yako yanjo nki lumbulwa kumaza mafete kala kadimaza imoyo kondo kwa kumaonto no kanti kukondo maza kumaza okotesa kuna lumbulwa ku biro de tidi lukengezi kake saluki onto no yanuvanga ngaki mene tungise nzwako mene koteso maza wa unzo onto no imene omwene vo wantidio wau mfokuele kwa mekantenjo ya yuna mono mbweneneyo ngateka mfete yoteka yovo nzwa kumpekala yankulu kalanga ya ozolele teka biro de tidi ya ube kuizanga kutomeneza yako nkantalo lendi tekela enzo ku biro de tidi ya ube kuiza bezifimpa enjo ya ina mpasivo bazaya oleva kwanzo yovonga kwanzo obosibe toma kuvana entalu osinga tekela enzo wako idinavo kumoni kwa kumpasi kubokela kaka biro de tidi lukengezi ke waunako biro de tidi lukengezi yani ndio yuvonge ntuka ka utabwanga vo mono kikilu sala ye kanda kita mona ndanduko ye biro de tidi ndandu mono monayo onzo akumpe unaya uvo
ozolelevo wabaka kikilo muntu kalandi dilanga nzwaku kwenda baka ngenzimbu za wantu befitila kuna nzwaku biro de tidi mpesa lukyokyo vanga kivanga ngakyo dina voboke la kaka to magyuvu sa bosibe kuvane mvuto ya mbote kikilo tuvyo kele wa ungizi didiaka pasivo ya lusunzu di la kaka nani frame color vomene tungise nzo kuna kwa biro de tidi imene wa ofete gantiko vienge senzo frame color wa yani olezimisanga egiaka ya nzo zetu munankati yovo kuna mbazi frame color ya obeteka ngomatona munaki kongo vo matona munaki falance vo peinture munaki mputulukezo vo tinta ya obasimbili wa mambo matona ma peinture peinture munaki mputuka di peinture fete tulango nwanga zozo kadi bata peinture frame color wa ya yo frame color wa yani olezimisanga enzo zetu tungidi nzwako usotula etona frame color nzwako mpekala unaya utalaka ko wana nzo yine wana egiaka fusa egiaka vesuka bokela frame color yakala vumnankati yakala kuna mbazi frame color ya babaka mene kuna ntikaka ya Congo RDC kuna vatadi ya Kinshasa ngwankazi Fredi Moyenge yani osinga kugyamba kikiluto magyufu sa veri ndenda kulubakila frame color ya ukikilu be lezimisanga enzo zetu ya umosi be lambanga ezu peinture zao ya umosi mpe betoma zotekanga omatona munaki konka di tona noake uleva kokanti munaki falance peinture no fete leva nga wow dinavo lubokela frame color mpasivo enzo zeno zalezimina ingeta tufia ukidi tufia okelo au tokotele muna moko kietu kadi madi ya masa mamanga sengenena yoke gyantikila moko kiani dinavo tuyantikidi moko kietu ngudi zetu zanzito uno ngudi zanzito ngizidi kewauna kwa kadio kwako yeto ontono mvovelanga gyantika kuna ngudi yomase wana ngudi zanzitu wana nzitu yeto ontono kwako vovelwa tu vovelwanga idina vo uno waungizidi kwa ngudi zetu zanzito aki mama aki nengwa lundoloka muno mwaneno kanti tufete vova vene ngudi zanzito zankaka kelo kuto sadisanga kofo kelo sadisanga mpe owaneno ko ngudi zanzito zinangita vovela bana bavuidi omaya kalameto bana batuuti lo maya kala ngudi zanzito kadi vene ngudi zanzito zankaka vokuna kwa kumunlonga amambo mamangita vovako kumoni kwa kumpasi ko kanti ngizi divovela kikilo ngudi zanzito zozo zikalange ntima myambi be monanga vonke ntwa mwana ninga sembandani yeno waungizi moke na yetu lubake kunda luvuanda lwa kosoka lwa fonga pasivo twa mokena ngudi wana betu fete mokena ngudi zanzitu kadio mwana kwa yakala vosompele onkento disongelevo ongeye ngudi wa uto mwana yakala obaki didiaka mwana mmosi wa nkento mnanzo wako kento mwana kufete kumbakilo mwana ako ngudi mpe wa uta omwana nkento disongelevo obaki didiaka mwana mmosi wa yakala mnanzoani wauna kadilanga wau ekuma ngudi za nzito za nkaka zikadilanga ntima myambi muna nkento ya wane moko wa kiantikiti mpanyame mwana nkento umboke lani vomadi ya masamba manga sengene na umvovela kwame kizeko keti mono kikilungina yembebe mono kikilungina yesumo overway mono vovova ya wayani vo wanti dio wau mvu makumatatu ye mosi ngina mao oyakala diame mvu makumatatu ye sambanu kena utukala kweto tuutilikala wana babole kanti kina twazolana twaka mone yakala mnamvu wa makumole mumvu wa makumole yakala
kinatwazolana yakala diame leka sika monaki kadilanga kaka ngizibaka ulukawo kanto mpantete komboidi kaka munantambo mbaki de lukawo makanda unamekalanga kaka vo nani mwana yakala wiziva nonkanda umbakidi ikanda bavovelevo kina vo mulukawo kena kulendisa kumvanina ntete nzimbu za longo kokadi kuzula ntsikena kakulumukini ko vokulumukini bosilu kutuvutukila kediamu mpeko tuvuende uzikanga lupango kanti kianato ako ntidi kuna nzo ya sediame yungudiame waya ya uta oyaumpe bezidi wabaiza bezifana mpe maontono melombwa ngamunalongo bavene wabavana keningi kukunanjwa longwe ngele kuna nyantikilu maontono matoma kalanga kwani mambo te kanti mono yakala kikilu tatoma kalanga twambote kanti tongudiani muntu mosika kakangiangalelangako kangiangalelanga diakako kinahaiza kota kaka umunzo wa mwanani waya koto umunzo wa mwanani leka sika ngizibaka diaka evumo kianzole ovavana kikilu ngudia yakala ngudia menzitu ovavana kikilu efu kikilu ke yaswemenge diakako kinaiza bake evumu kianzole omwana amewantete wakala mvu miole yendambu seke kwenda nga kuna mvu mintatu ungudi amyanzitu yantikidio fuema yanivo uta nuani nakako guta omwana ame ezingu katomenekyo singi kanteteko ongewa uta lumbi laka kogutokoko nkyalumbo mwana meke singa singika ezingu kyani imambo kakamomo kambo fitse wao ediambu kikilu toma monangavo yani yakala kikalanga kaka yomvovoko vanantwala ngudiani maonto no mongudiani kevanganga yani kikalanga kaka yesikididi kovoka disikidisa katulo ngudiani vanafulu kyandi omono mpe vanafulu kyani kadi ngudi yonkento nswaswani kalanga vanakati enswaswani mono yongudiani kimonanga yoko monanga kakavunga sengudiani kekumbuenanga vomono imbandani kikilu una mono muenanga mono monekanga kuna kwa ngudia menzitu vo tuambanda tuina oleko sikama omona kakavo ngele mmoke nayo yakala kadi ngudi yako kizeko keti nkya sumu ya nata nkya sumu ya vola kikilu ongudi yako ya kekumvovesa kaka kulandi kwa kokotala kaka ngudi za yeto kulandiko wa kulandiko momo ngudi anzitu lumbukyan kaka wizidio kunzo waka hizo kunzo yani vo kunzo ame kukeleka ngudi anzitu wemvanga nzo ya mwanandi waka iza leko kunzo tulele wata sikama yani muntu antete wasikama akasikama kotelekala mnakuku ovenge madia mansiuka ovenge kafe kwa nsiuka otudidi vanameze otudidi makopo mole ovo mbungwa kadi mnakikongo mbungwa otudidi mbungwa zizole onkazame watu asikama unakikadila kaka vomono mvanganga ukafe kwa yakala diame ntete kende kukisalo kanchilumbu kya kina yani ngudi ya manzitu wavanga wakamana vango meza waka muno mwana ovae kidi yani vo papa mbenge kale kafe kwa ku voanda va meza vo wanwa omwana mpe voende sentenkesia ndoloke emoko kya kioki kwendela enkesi akadi inakuiza ndoloka
emogo kya kioki kwendele yenkesa ye lundoloka oyakala diame uvuende akavuanda oyani ngudi mpe uvuende fana kunda kyankaka banchikidionwe kafe yani yakala wau otadidi ngudi yani ovuvele mama wange uvenge kafe kwaku mbungwa zizoleka kutudidi wakutudidi embungwa amwana kwanzitu ko munakuma kyankiyanevo yani mmosi unayo moko mani mono kimwana ni asaluko mono ngekaka yo mono mvangidi kafe kwetu yani mmosi kenda vangwa ni okwani maonto no mono munasuku yavu vanaseka ngitagwa maluti di kwani kyavova kwani mpedi ambuko yakala mpe wele kwani kusalu mono pe nsidi kwa makunzo yongudi anzito wata sala yongudi anzito kunzo ongudi anzito wakambona vomvai kido musuku kina vompe vaika kwa miadi vaika mbaki dio mwana mpe nkubi kidi bosi adi kwenda kunsiso kwa kuna besisa ngo wana vo crash nkubi kido mwana mveno madia kwa mwana mono mpe mvangi dekia dia mvenge waka muna kaka unayavuati longodia nzito yantikidio ufuna kadi vana kakala kalenda kakako oyantikidio vuva enjimbu za mwana ame dikezimoneke na ngadi yakako owo vaikidi ngankento mfumo yidina vomono kimwena ngadi yakanjimbu za mwana ameko njimbu oyantikidio vuva kaka mayingi ovavana mono mpe munaluzi tulu aluna mpasi keki kadi kovo mono mvovelenge diambu kingandi mono nchidi ngyo mbakidikako mwana ame tuvai kidi ngele kwame kanti tuwatu aiza engudi ya ina mambu kavuva kuna kwa mwana nivo omono imbenemva kunlevola omono imvovese mambu mana mamvenge mpasi mono in level inzai sivonjo ya ikatudingi dia katambi yaniko enjo ya ike yandiko injoame enjo ya umvovese kaka mama yingi oyakala kayuvula mpe nkento ko yani onkento oyantikidi yani oyakala oyantikidi diaka otumbo nkento yani voke mungudi ameko onkento antama kala ke kalanga ncingudi antama ke kalanga ko voi wowo kaka ungeki kiluana kituvuanda fulu kimosiko ongudi ame yi muntu antete mwamunzo yayi kadi voke yandiko omono ndo ayo yakala utamono uno voke yani kondi oyo awe wadi kumbwena awe wadi yadi kadila idinavo fiti kunzitisanga mono wavana yakala ngiangidika konwa ekintanga beto muka kaka kita beto muka kita lenda vova ko kadio mambu ongudia nzitu kita vova kema uko ekintanga kiantikidika ka beto muka kita lenda diakako wao ngizidi kuna kwa ngeye mpange amemadi ya masamba manga sengenena na mambo mamanga wei fete vange monovo yeto kento igiole tukalanga mnazingu ya maya kala meto pasi kikilu mpasi yidi na ngizidi vovavo kwa ngudi za tutilo maya kala nge ungudi wena una ekunda kiako nazingu kya mwana ako ekunda kiako kina munantima mwana ako efulu kiako fonga nga munantima mwana ako kina kadi nsuaswani ngeyo mono nsuaswani inovavana ovo ngudi nzitu yo mwana nzitu ankento nsuaswani kalango vavana ngudi gutake gutanga ongudi vaikisanga omwana
vavantantango phasivo yetu aonso no twamona phasivo onkentwa mwana kumpe katambudila vo omwana kuse yakaladiani unge kadi umvaikisi kanti tonkento oyetwa kentwa waneno ketwa utako wekutumfite vovela ketwa uta omwana kuko yuna kikilumfite vovela ngudia nzito oyakala diame ovuma yakala meto ke yetu kotwa bauta yetu ketukuba vaikisangako kadi yeno zingudi yetu azingudi mono mpe ingudi ngina mpe wana makala kinavo yabava ikisakala emambu ivava na kaka mamanina ngevova ikiso mwana vavantantango ungiole so unsantidi voilua kakaka muntangwe musikalanga vumwana kazolele di akakuwa ngiolesa esaluketo ivava na kisukilanga vo utasanto mwana ko mwene kakavo omwana ko unsente ilueke vanantangu mosivo mvu maku kumiezole omwana kazolele dia kangontangu kutu kumi emosi ntaunza kavua mwana kazolele kwani dia kako wangiole sazayanga vo esalu kyange ngudi munanitwa mwanaku kiantikide omani novavana esalu kaka wa tusalanga kyao kyadika kyatangisa kyadika kyatangisa kanti akentwa waneto awaneno yau kinabekuza denga nanga kinabekuza gwawa nanga yo waneno ayakala oyau ivava nesalo kyao kigyantikilanga oyeno zingudi lutomate komato oyeto zingudi yomono mpe mnankati kade mbazi mpe bosi mbokelelo ngudia nzito oyeto zingudi vaikisa tuvaikisanga vavantantango mwana lwasumukine kutomba kavutukila kodiaka nkatu nzila mosika ikalanga voka vaikila kokaka tomba kavutukila kodiaka nkatu wau akentwa waneno yau kebegutanga kukanti yau kotesa bekotesanga entsuaswa ni wau ivava na yinina yau ekento ya waneno kebegutanga waneno kukanti yau kotesa bekotesango waneno kuna bavaikila yintsuaswa ni wau yinovavana idinavo kelu mweni kizeko tamuzanka kavo kanikutu vonkentwa mwana kuvo fuyambike na yao kulendi kumwena ngase mbandako kokadike lusinga kala kutu koke lusinga loto kutundozi kovolo akala volumbanda entsuaswa ni vava mwana mambo momomvovele mamole ongeye ngudi yogutanga onkento yovutulanga omwana kunaka utukila mbwa yoyo diaka yuwawo wentswaswa ni yoyo yidinavo ngudi za nzito ngudi za nzito ngudi za nzito kumbu zitatu lubokele oyeto wanenwa nzito tungudi za tekolweno lutufuila ngenkenda tungudi za tekolweno kekento ya yingi kolumonanga vo kento ya wanenwa yingi vo ketalezimina isalukia mwanako kesalukaka kya mwanako kontamuzanka ko mwananga nisala kesalanga tekakanga oze kudisumbile kimbundikiane oze kudisumbile dipapadiandi oze kudisumbile nkutwani kana hata vana moko ngevo muoneka kempile aina vonzimbu za mwana kuzimene wa utala ondio mwana nkento engindu zisukidi
keta bakisa ko kavonda kwa nolongo lole kasiso mwana yongudiandi kadi mwana mpeke kenaki kilu yeza iwa kimuntu ko katoma vambulo mambo mama mole kamengi ngudiko kamengi mpe nkento ko kanti konso muntu kabatula vanafulu kyao ngudi zetu za nzito owaneno nzito kento ya waneno keluba mwene ngembandako umbaka mwanako kadi ongempe wako mwana wa yakala kuna kwangu dia nkento kesinga bakilwa bonso mwana ndi wa yakala wewe kuma okuza tudila omwana kwa nzito vo munanzwani kena kakondo luvuvamu kakondo luvuvamu diamudyanki ngudya nzito wiziti yani vo mpangi amemadi ya masamba mmanga sengene na kizeko wau ya kituka vovongu dia nzito wiziti mono mvai kanga ngienda zieti ngovo ngienda kuna kwangwame kizeka kako vomvangi diompe mono kaka nchinga vovavo besinga vovesavo fuyambi ngina ya waukizeko wemfite vanga idi nafo ngizidi kikilu moke na ingudi mono mpe ingudi ngina kanana voko kinantete yonzitu kikilu wanzitu kovoto akalaya ni fulu kimosi kanti ingudi mpe ngina mbazi mpe wana mamakala voba ndati ni mwana ngani yankento mwamunzo wame ovo baneto mukanda fete kumbakila bonso mwaname wawe mama mpile yoke mambo teko nkento mwana kungudi ateko lwako vobe kubokela nkaka mukuma kya nkento ndo ayona kani kutu vodide nzimbu za mwanako kivina diambo kongempe ngudi bako bakanga ezako vova vovo kubakidi konkento ndo ayona kikilufu yambike na yao kanti voke na kwa niefu yambiko yeno pezi ngudi dialu dianga keluta dilanga kaka yeto kaka tukomvo na ngazo owo kadi olu vovanga vuyani utazo komvo na nzimbu za mwaneto owo keto kaka kutukomvo na ngazo tamu zankaka kuto mwana kumunanzo nzimbu mfuatilanga nzimbu nlezi mininanga za mono mosi kanti yeno kina volumonanga kaka ilu vingi langa vo onkento mwana ku ntete kakala kaka ambo tevo kafete kubuka kafete kituka eyai nga muntu ke diangako wana imene sa yeno wawana mene kituka nga fungu kanti vo utalezimina kaka kwa ino ntima mpasi lumonanga kembote kwezozi ketuleni tsatela manga kotwazonzanga ngudi omwana kadi twangudi omwana tukalanga vo nguti dio yakala disongele mpe nguti dio mono idina vo ngudi zanzitu dodoko lodieno mambo momo mvovela nga muntamuza onsono lumbu kyankaka kuti avovela mokala muntu kuti wasoneka vo mambo momo mankulu kemevanga manga diaka ko kemevanga manga diaka ko tuimao mama idina vo lusoba nkadilu luzolo ekento ya waneno ungempe nkento wa mwana vo fuyambi mpe unayao soba voku zolanga mpe ngudi yako nzito ko soba kadi ngudi yako umbakila muna meso mangudi kadi omuntu oguti limpe yakala luzitu kafu anukili idinavo luto masala yoyo